Hah? Kemana nih kita datangnya? Iya, nya, no kita kesana aja yuk. Sono aja no, panas. Nah, di sono no. Pokoknya ntar di sono no, beliin es cekek ya. Itu mah namanya es di plastiknya. Di sono aja sono. Gua ayo di sono nah, ya no, no, yuk, ayo kita no. Ya, nya mah kita kata di sono juga nggak percaya banget. Enak adem, gimana? Wow, aduh, ya pada kemana nih orangnya? Panas-panas begini nih, aduh, salah pakai baju kita warna merah lagi nih. Kemana? Ya, wah, ya, apa sih? Wih, Tong, wah, ondel-ondel Tong, wah, lu jangan deket-deket Tong, dipatok sama dia, lah kagaknya, nah, ondel-ondel tuh punya badutnya tuh, wah, nya mau pergi ah, lah, takutnya, weh, nya, kemari, lah, badut, weh, waduh, nanya lu udah kabur, oh iya, waduh, Tong, nya nggak mau Tong, takut, aduh, takutnya Tong, waduh, gimana sih, aduh, salah jalan tuh, aduh, kabur, waduh, nya, waduh, kemana nih kita begini nih, waduh, aduh, ondel-ondel lagi amat sini lagi, aduh, gua mau ngalangin, gua mau jalan, Del, lah, kagaknya, alah, lu kita mau cuma numpang lewat, tuh, lah, anak gua mana ya, ya, si badut lagi, ah, dia pergi lagi aja, ah, takut, ah, takut ketiban, gede-gede banget ini lah, ondel-ondel Betawinya, aduh, nah, nya kan kita sama-sama orang perempuan, ah, aduh, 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 gimana sih nya, aduh, nah, nya, aduh, pusing kita dah, ah, punya nya, ah, apalah jadi takut lah, lah gede banget, ondel-ondel masih takut juga nih, ah, wah, badut, tuh, nya, lu takut, no, di mana ya, nya, lu ya, nah, nah, no, di belakang, ya, wah, badut, ayo, kita pulang dah, kalau tahan, nya takut, ah, aduh, wow, aduh, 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 ondel-ondel lah, si badut no, bukannya nolongin nya, malah ya pergi kemana tuh, di belakangnya ondel-ondel lagi tuh ya, aduh, ah, nya, aduh, ya, kita, lah, lah, ya, lah, lah, bang, lah, pondel, lah, gimana nih, lah, lah, pergi sono, lah, lah, lu masih nakut-nakutin, ya, tuh kan, kita nggak tahu juga apanya, ya, dia nyender dah tuh, ya, jatuh di pinggiran got lah, aduh, del, pondel, lah, kagak bangun, dia tidur.